lecture philosophique par Mathieu Guglielmino. Un podcast pour faire vivre le savoir des philosophes dans ce qu'il y a de plus vivant, la parole. Cette semaine, une lecture de Friedrich Nietzsche. Ainsi parlait Zarathustra. Ainsi parlait Zarathustra, troisième partie. Le voyageur. Il était aux environs de minuit lorsque Zarathustra se mit en route par-dessus la crête de l'île pour arriver de bonne heure sur l'autre rive, car c'est là qu'il voulait s'embarquer. Il y avait là en effet une bonne rade où les bateaux étrangers, eux aussi, jetaient volontiers l'ancre. Ils amenaient avec eux ceux qui voulaient quitter les îles bienheureuses et traverser la mer. Or Zarathustra, tout en gravissant la montagne, pensait à tous les voyages solitaires qu'il avait faits à pied depuis sa jeunesse, et combien de montagnes et de crêtes et de sommets il avait déjà escaladés. « Je suis un voyageur et un grimpeur, dit-il à son cœur. Je n'aime pas les plaines. Et il me semble que je ne puisse rester assis tranquille longtemps. Et quoi qu'il m'arrive en fait d'expérience, ou quoi que le destin m'envoie, il y sera contenu un voyage et une escalade. En fin de compte, ce n'est plus que de soi-même dont on fait l'expérience. Le temps est écoulé, où il pouvait y avoir des hasards pour moi. Et que pourrait-il bien m'arriver maintenant qui ne me serait pas déjà propre ? Il ne fait que revenir. Il ne fait enfin que retourner à moi, ce moi qui m'est propre. Et ce qui de lui était depuis longtemps au loin et dispersé parmi tous les objets et les hasards, cela revient aussi. Et je sais encore une chose. Maintenant je me trouve devant mon dernier sommet, et devant tout ce qui m'a été réservé le plus longtemps. Hélas, il faut que je suive mon chemin le plus dur. J'ai commencé mon voyage le plus solitaire. Mais celui qui est de mon espèce, celui-là n'échappe pas à une telle heure, l'heure qui lui dit « C'est maintenant seulement que tu vas ton chemin de la grandeur ». Sommet et abîme, tous deux maintenant sont confondus. Tu vas ton chemin de grandeur. Maintenant ce qui était ton danger suprême est devenu ton suprême refuge. Tu vas ton chemin de grandeur. Il faut que ce soit maintenant ton courage le meilleur, de n'avoir plus de chemin derrière toi. Tu vas ton courage de grandeur. Personne ne doit se glisser à ta suite. Ton pied lui-même effaça derrière toi le chemin, et au-dessus est écrit impossibilité. Et s'il te manque même toutes les échelles, il te faut savoir grimper sur ta propre tête. Comment voudrais-tu autrement t'élever ? Sur ta propre tête, et par-delà ton propre cœur. Maintenant, ce qu'il y a de plus doux en toi doit devenir ce qu'il y a de plus dur. Celui qui sait beaucoup ménager, celui-là devient finalement un malade de tant s'être ménagé. Béni soit ce qui rend endurant. Je ne loue pas le pays où coule le beurre et le miel. Apprendre à détourner les yeux de soi-même, pour voir beaucoup de choses. Cette dureté est nécessaire à tous ceux qui gravissent des montagnes. Mais celui qui, voulant accéder à la connaissance, a le regard indiscret, comment verrait-il plus de choses que les seules raisons superficielles ? Mais toi, ô Zarathustra, tu voulais voir le fond de toute chose, et l'arrière-fond aussi te faut-il grimper par-dessus toi-même. Plus loin, plus haut, jusqu'à ce que toi aussi tu aies tes étoiles en dessous de toi. Oui, jeter les yeux d'en haut sur soi-même et mes étoiles. Voilà qui seul pourrait pour moi s'appeler sommet. Voilà ce qui reste comme mon sommet dernier. Ainsi Zarathustra se parlait à lui-même, consolant son cœur de petites maximes dures, car son cœur était blessé comme jamais encore. Et lorsqu'il arriva sur la crête de la montagne, voilà que l'autre mer s'étendait devant lui, et il s'arrêta et se tut longtemps. Mais la nuit, à cette hauteur, était froide et lumineuse et brillante d'étoiles. « Je reconnais mon lot, dit-il avec tristesse. Allons, je suis prêt. Ma dernière solitude vient de commencer. Ah, cette mer noire et triste en dessous de moi.
Ah, chagrin gravide et nocturne. Ah, destin et mer, c'est vers vous qu'il me faut descendre. Je suis devant ma montagne la plus haute, et mon voyage le plus long. C'est pourquoi il me faut d'abord descendre plus bas que je ne suis jamais descendu. Plus bas. Jusqu'au plus profond dans la douleur. Plus profond que je ne suis jamais descendu. Jusqu'au cœur de son flot le plus noir. Ainsi le veut mon destin, allons. Je suis prêt. D'où viennent les montagnes les plus hautes ? Demandai-je jadis. Alors j'appris qu'elles venaient de la mer. Cette preuve est écrite dans leurs pierres et dans les parois de leurs cimes. Il faut que ce soit du plus profond que le plus haut s'élève à sa hauteur propre. Ainsi parlait Zarathustra au sommet de la montagne où il faisait froid. Mais lorsqu'il fut parvenu à proximité de la mer et qu'enfin il fut seul sous les falaises, il se sentit fatigué du chemin fait et plus rempli de désirs que jamais auparavant. « Tout dort encore, dit-il. La mer, elle aussi, dort. » Son œil me regarde ivre de sommeil et étranger. Mais je sens que sa respiration est chaude. Et je sens aussi qu'elle rêve. Tout en rêvant, elle se tourne et se retourne sur de durs coussins. Écoute, écoute comme elle soupire à force de mauvais souvenirs. Ou est-ce de sombres perspectives ? Ah, tu me remplis de tristesse, monstre sombre. Et je suis encore fâché contre moi-même à cause de toi. Hélas, ma main n'est pas assez forte. Volontiers, en vérité, je te délivrerai de tes rêves. Et tout en parlant ainsi, Zarathustra riait de lui-même avec mélancolie et amertume. « Comment, Zarathustra, disait-il, tu veux par-dessus le marché consoler la mer ? Ah, cher bouffon, cher fou Zarathustra, toi qui débordes d'allégresse confiante. Mais tel tu fus toujours. Toujours tu t'es approché plein de confiance de tout ce qui est terrible. Tu voulais caresser tous les monstres. Un peu de son souffle chaud et quelques bouclettes de fourrure douce à la patte. Et aussitôt te voilà prêt à l'aimer et à l'attirer. L'amour est le danger du solitaire. L'amour pour tout pourvu que ce soit vivant. En vérité, ma folie bouffonne est risible. Risible ma modestie dans l'amour. » Ainsi parlait Zarathustra, et il se mit à rire. Mais alors il pensa à ses amis abandonnés, et à la manière dont il avait attenté contre eux avec ses pensées, et il fut en colère contre ses pensées. Et bientôt il arriva que celui qui riait se mit à pleurer. De colère et de désir, Zarathustra pleura amèrement. De la vision et de l'énigme. 1. Lorsque parmi les matelots le bruit courut que Zarathustra était à bord, car en même temps que lui s'était embarqué un homme qui venait des îles Bienheureuses, alors il eut une grande curiosité et une grande attente. Mais Zarathustra garda le silence 2 jours durant, et il était froid et sourd de tristesse, de sorte qu'il ne répondait ni aux regards ni aux questions. Mais au soir du second jour, il rouvrit ses oreilles quoiqu'il se tût encore. Car il y avait bien des choses étranges et dangereuses à entendre sur ce navire qui venait de loin, et voulait aller plus loin encore. Mais Zarathustra était l'ami de tous ceux qui voulaient faire de grands voyages, et qui n'aiment pas vivre sans danger. Et voici qu'à force d'écouter, sa propre langue se délia et la glace de son cœur se rompit. Alors il commença de parler ainsi. « À vous, les chercheurs, vous les explorateurs audacieux et à tous ceux qui se sont un jour embarqués avec des voiles rusées sur des mers terrifiantes. À vous, qui êtes ivres d'énigmes, qui vous réjouissez de la pénombre, vous dont l'âme est attirée au son de la flûte vers tout précipice trompeur. Car vous ne voulez pas d'une main couarde tâtonner le long d'un fil, et où vous pouvez deviner, il vous est odieux de tirer au clair. À vous seul, je vais raconter l'énigme que je vis, la vision du plus solitaire. J'allais il y a peu, sombre, par un crépuscule de couleur cadavérique, sombre et dur, les lèvres serrées. Il n'y avait pas qu'un soleil qui s'était couché pour moi.
Un sentier qui montait obstinément à travers des éboulis méchants, solitaires, que n'adoucissait plus aucune herbe, aucun buisson. Un sentier de montagne, crissé sous l'obstination de mon pas. Muet, marchant sous le bruissement moqueur du gravier, écrasant la pierre qui le faisait glisser, mon pied se frayait un chemin vers le haut. Vers le haut, par défi pour l'esprit qui le tirait vers le bas, vers l'abîme, l'esprit de pesanteur. Mon diable, mon esprit mortel. Vers le haut, bien qu'il fût assis sur moi, mi-nain, mi-taupe, paralytique, paralysant, instillant du plomb à travers mon oreille, instillant des pensées comme des gouttes de plomb dans mon cerveau. Ô Zarathustra, marmonnait-il moqueur, syllabe après syllabe. Ô toi, pierre de la sagesse! Tu t'es projeté vers le haut, mais il faut que chaque pierre lancée tombe. Ô Zarathustra, pierre de la sagesse, pierre projetée, toi qui fracasses les étoiles. Toi-même, tu t'es lancé si haut, mais il faut que chaque pierre lancée tombe. Condamné à toi-même et à ta propre lapidation. Ô Zarathustra, tu as lancé la pierre fort loin, mais c'est sur toi qu'elle va retomber. Là-dessus, le nain se tut, et cela dura longtemps. Mais son silence m'oppressait, et être à deux de cette façon-là, c'est être plus solitaire qu'être seul. Je montais, je rêvais, je pensais, mais tout m'oppressait. J'étais semblable à un malade que son terrible martyre fatigue, et qu'un mauvais rêve réveille lorsqu'il s'endort. Mais il y a quelque chose en moi que je nomme courage. Jusque-là, il a réussi à abattre tout ce qui pouvait en moi être déplaisir. Ce courage enfin me fit m'immobiliser, et dire « Nain, c'est toi ou c'est moi ?» Le courage, en effet, est le meilleur meurtrier. Le courage qui attaque, car dans toute attaque, il y a la sonorité du jeu. L'homme est l'animal le plus courageux. Par là, il est venu à bout de tous les animaux. Par la sonorité de son jeu, il a vaincu toute douleur. La douleur humaine est la douleur la plus profonde. Le courage tue aussi le vertige au bord des abîmes. Et où donc l'homme ne se trouve-t-il pas au bord des abîmes ? Voir, n'est-ce déjà pas voir des abîmes ? Le courage est le meilleur meurtrier. Le courage tue aussi la compassion. La compassion est l'abîme le plus profond. Aussi loin que l'homme plonge son regard dans la vie, aussi loin plonge-t-il son regard dans la souffrance. Mais le courage est le meilleur meurtrier. Le courage qui agresse. Il tue même la mort, car il dit « C'était ça, la vie ? Allons, encore une fois !» Mais dans un tel adage retentit toute la musique du jeu. Que celui qui a des oreilles entende. 2. Arrête, nain, dis-je. C'est moi ou c'est toi ? Mais moi, je suis le plus fort de nous deux. Tu ne connais pas cette pensée qui m'est venue, profonde comme l'abîme. Elle, tu ne pourrais pas la porter. Alors arriva ce qui me rendit plus léger, car le nain sauta de mon épaule, le curieux, et il s'accroupit sur une pierre devant moi. Il y avait là justement une rue, menant à une porte. Nous y fîmes halte. « Vois cette rue et cette porte, nain, continuai-je. Elle a deux faces. 2 chemins se réunissent ici. Personne ne les a encore suivis jusqu'au bout. Cette longue rue en arrière dure une éternité, et cette longue rue en avant dure une autre éternité. Elles se contredisent, ces routes, elles butent l'une contre l'autre. Et c'est ici, près de cette porte, qu'elles se rencontrent. Le nom du portail est gravé tout en haut. Instant est ce nom. Mais celui qui suivrait l'une de ces routes, et irait toujours plus loin, crois-tu, nain, que ces routes vont éternellement se contredire ? Tout ce qui est droit ment, murmura le nain avec mépris. Toute vérité est courbée, le temps lui-même est un cercle. Toi, esprit de pesanteur, dis-je, plein d'irritation, ne te rends pas les choses trop faciles. Ou bien je te laisse accroupi où tu es, lambin, et moi qui t'ai porté si haut. Regarde, continuai-je, cet instant. De cette porte nommée instant, une longue rue éternelle va en arrière. Derrière nous s'étend une éternité. Ne faut-il pas que tout ce qui sait courir ait déjà suivi cette rue en courant ? Ne faut-il pas que tout ce qui peut arriver soit déjà arrivé une fois, ait déjà été une fois fait, ou soit déjà passé une fois en courant ? Et si tout a déjà été, alors que t'en semble de cet instant, nain ? Ne faut-il pas que cette porte de ville ait elle aussi déjà été ?
Et toutes les choses ne sont-elles pas ainsi fermement liées, de sorte que cet instant entraîne toutes les choses à venir derrière lui, donc lui-même aussi. Car tout ce qui peut courir, il faut encore une fois courir tout le long de cette rue. Et cette lente araignée qui rampe dans la lumière de la lune, et cette lumière de la lune elle-même, et moi et toi près de la porte de ville en train de chuchoter, chuchotant ensemble à propos de choses éternelles, ne faut-il pas que nous ayons tous déjà été? Et revenir et courir dans cette autre rue, droit devant nous dans cette longue rue horrible, ne nous faut-il pas revenir éternellement? Ainsi parlais-je, et toujours plus bas, car j'avais peur de mes propres pensées et de mes propres arrière-pensées. Alors tout à coup j'entendis, tout près, hurler un chien. Ai-je jamais entendu un chien hurler ainsi? Ma pensée est revenue en arrière. Oui, comme j'étais enfant, au plus loin de mon enfance, alors j'entendis hurler un chien de cette façon-là. Je le vis aussi, le poil hérissé, la tête levée, tremblant à l'heure de minuit la plus silencieuse, où les chiens eux aussi croient aux fantômes. Au point que j'en fus rempli de pitié. En effet, la pleine lune passait dans un silence de mort, juste au-dessus de la maison, immobile justement, une incandescence ronde, silencieuse sur le toit plat, comme sur une propriété étrangère. C'est de cela que s'effraya jadis le chien, car les chiens aboient aux voleurs et aux fantômes. Et lorsque de nouveau j'entendis hurler ainsi, je fus encore une fois pris de pitié. Où était allé maintenant le nain, et la porte de ville, et l'araignée, tout le chuchotement? Rêvais-je? M'éveillais-je? Tout à coup, j'étais debout entre des falaises sauvages, seul, abandonné dans le clair de lune le plus désolé. Mais un homme gisait là. Et là, le chien, il sautait, le poil hérissé, il geignait. Maintenant, il me voyait venir. Alors il hurla de nouveau, alors il cria. Ai-je jamais entendu un chien crier ainsi? Et en vérité, je n'avais jamais rien vu de semblable à ce que je vis là. Je vis un jeune berger, qui se tournait, étouffé, sursautait, le visage convulsé. Un serpent noir lui pendait de la bouche. Ai-je jamais vu autant de dégoût et de blême épouvante sur un visage? Il avait dû dormir. Alors le serpent était entré dans sa gorge et s'y était accroché. Ma main tenta d'arracher le serpent, elle tirait, en vain. Elle ne put arracher le serpent de la gorge. Alors quelque chose cria par ma bouche. Mort! Mort donc! La tête, coupe-lui la tête d'un coup de dent. Voilà ce que quelque chose criait par ma bouche. Ma haine, mon dégoût, ma miséricorde, tout mon bien et tout mon mal criait en un cri par ma bouche. Vous, les audacieux autour de moi, vous les chercheurs, vous qui essayez, et vous qui vous êtes embarqués avec des voiles rusés sur des mers inexplorées, vous qui êtes heureux des énigmes, devinez-la moi, l'énigme que je vis alors, expliquez-moi la vision du plus solitaire. Car vision seul était, et une prévision. Qui est ce berger avec un serpent dans la gorge? Qu'est-ce donc ce que j'ai vu, alors sous forme de parabole? Et qui donc est encore à venir? Quel est l'homme au gosier rempli de tout ce qu'il y a de plus difficile, de plus noir? Mais le berger mordit comme mon cri le lui conseillait. Il mordit dans beaucoup de dents. Il cracha loin, bien loin la tête du serpent, et se leva d'un bond. Plus ni berger, ni homme, mais métamorphosé, entouré de lumière et qui riait. Jamais sur terre un homme n'a ri comme il riait. Oh mes frères, j'entendis un rire qui n'était pas le rire d'un être humain. Et maintenant une soif me dévore, un désir qui ne s'apaiseront jamais. Mon désir de ce rire me dévore. Oh, comment puis-je encore supporter de vivre? Et comment supporterais-je de mourir maintenant? Ainsi parlait Zarathustra. De la félicité malgré soi. Le cœur plein de telles énigmes et de telles amertumes,
Zarathustra fit route sur la mer. Lorsqu'il fut à 4 jours de voyage des îles Bienheureuses et de ses amis, il avait surmonté toute sa douleur. Victorieux et d'un pied ferme, il se tenait à nouveau debout sur son destin. Et en ce temps-là, Zarathustra parla en ces termes à sa conscience toute joyeuse. « Je suis de nouveau seul, et je veux l'être, seul avec le ciel pur et la mer libre. Et de nouveau, c'est l'après-midi autour de moi. C'est un après-midi que je trouvais jadis, mes amis, et ce fut aussi un après-midi que je l'ai retrouvé, à l'heure où toute lumière se fait plus silencieuse. Car le bonheur encore en chemin entre le ciel et la terre, cherche maintenant pour asile une âme claire. À force de bonheur, toute lumière est maintenant devenue plus silencieuse. Ô après-midi de ma vie! Jadis mon bonheur aussi descendait dans la vallée pour se chercher un asile. Alors il trouvait ses âmes ouvertes et hospitalières. Ô après-midi de ma vie! Que n'ai-je pas donné pour avoir cette seule chose, cette plantation vivante de mes pensées et cette lumière matinale de mon suprême espoir. Jadis, le Créateur cherchait des compagnons et des enfants de son espoir. Or il advint qu'il ne put les trouver, à moins de ne les créer lui-même. De même, je suis au milieu de mon œuvre, allant vers mes enfants et revenant d'entre eux. Au nom de ces enfants, il faut que Zarathustra s'accomplisse lui-même. Car on n'aime du fond du cœur que son enfant et son œuvre. Et où il y a un grand amour pour soi-même, il est l'emblème de la fécondité, voilà ce que je trouvais. Mes enfants verdissent encore en leur premier printemps, debout en rangs serrés et secoués ensemble par les coups de vent, les arbres de mon jardin et de ma terre la meilleure. Et en vérité, là où se dressent de tels arbres côte à côte, là il y a des îles bienheureuses. Mais un jour je les déplanterai et les mettrai chacun pour soi, pour qu'ils apprennent la solitude et l'obstination et la prudence. Et je le veux alors, dressé près de la mer, plein de nœuds et tout courbé et d'une souple dureté, un phare vivant d'une vie invincible. Là où les tempêtes se jettent sur la mer et où la troupe des montagnes aspire de l'eau, c'est là que chacun devra prendre sur ses veilles et sur ses nuits pour s'éprouver lui-même, pour accéder à la connaissance. Il devra être éprouvé et reconnu pour savoir s'il est de ma sorte, s'il est de ma descendance, s'il est maître d'une longue volonté, silencieux même lorsqu'il parle, et cédant de sorte qu'en donnant, il prend, afin qu'il devienne un jour mon compagnon, celui qui œuvre avec moi et célèbre les fêtes avec Zarathustra, quelqu'un qui m'écrive ma volonté sur mes tables, pour l'accomplissement plus accompli de toutes choses. Et pour lui, et ceux qui sont semblables à lui, il faut que je m'accomplisse moi-même. C'est pourquoi maintenant j'évite mon bonheur, et je m'offre à tout malheur, pour m'éprouver d'une épreuve dernière et accéder à la connaissance ultime. Et en vérité, il était temps que je parte. Et l'ombre du voyageur, et la durée la plus longue, et l'heure la plus silencieuse, tous me disaient « il est grand temps ». Le vent soufflait vers moi à travers le trou de la serrure, et disait « viens ». La porte s'ouvrait avec malice et disait « va ». Mais moi je gisais enchaîné à l'amour pour mes enfants. L'appétit avide me mit se coller, l'appétit avide d'amour, afin que je devienne la proie de mes enfants et me perde en eux. Être rempli d'aspiration, avide, voilà qui à mon sens signifie me perdre. Je vous ai, mes enfants. Dans cet avoir, tout doit être sûreté, et rien désir avide. Mais le soleil de mon amour pesait sur moi. Zarathustra cuisait dans son propre jus. Alors ombre et doute s'envolèrent au-dessus de moi. J'avais envie de gel et d'hiver. Oh, que le gel et l'hiver me fassent de nouveau craquer et grincer, soupirai-je. Alors des brouillards glacés s'élevèrent de moi. Mon passé brisa ses tombeaux. Mainte douleur enterrée vivante s'éveilla. Elle n'avait fait que dormir son soûl. Elle s'était cachée dans les linceuls du tombeau. Ainsi tout me criait par signe « il est temps ». Mais moi je n'entendis pas. Jusqu'à ce qu'enfin, mon abîme se mit à remuer et que ma pensée me mordit.
Ah, pensée abyssale, toi qui es ma pensée. Quand trouverai-je la force de t'entendre creuser et de ne plus trembler? Mon cœur me bat jusqu'à la gorge quand je t'entends creuser. Ton silence encore veut m'étrangler, toi dont le silence est abîme. Jamais encore je n'ai osé t'appeler, te faire monter en t'appelant. Bien assez déjà de te porter avec moi. Je n'étais pas encore assez fort pour l'ultime allégresse et l'ultime audace du lion. Ta pesanteur a toujours pour moi été assez épouvantable. Mais un jour je trouverai aussi la force et la voix du lion qui te fera monter à son appel. Quand j'aurai surmonté cela, je veux surmonter des choses plus grandes encore. Et une victoire sera le sceau de mon accomplissement. Entre-temps, je dérive encore sur des mers incertaines. Le hasard me flatte de sa langue lisse, je regarde encore devant et derrière, et je ne vois pas encore de fin. L'heure de mon dernier combat n'est pas encore venue. Où vient-elle, justement? En vérité, c'est avec une beauté maligne que tout autour de moi, la mer et la vie, me regardent. Ô après-midi de ma vie, ô bonheur avant le soir, ô port, au grand large, ô paix dans l'incertain, comme je me méfie de vous tous. En vérité, je suis méfiant à l'égard de votre maligne beauté. Je suis semblable à l'amant qui se méfie d'un sourire par trop velouté. De même qu'il pousse la bien-aimée devant lui, tendre encore dans sa dureté, lui le jaloux. De même je pousse cette heure bienheureuse devant moi. Va-t'en, heure bienheureuse! Avec toi, ma félicité est venue malgré moi. Je me tiens ici consentant à ma douleur la plus profonde. Tu es venu de façon intempestive. Va-t'en, heure bienheureuse! Prends plutôt pension là-bas, chez mes enfants. Hâte-toi, et avant le soir, bénis-les encore de mon bonheur. Déjà le soir approche, le soleil se couche. Mon bonheur s'en est allé. Ainsi parlait Zarathustra. Et il attendit son malheur toute la nuit, mais il attendit en vain. La nuit resta claire et tranquille. Et le bonheur lui-même se rapprochait de lui de plus en plus. Mais vers le matin, Zarathustra se mit à rire, et dit, moqueur, « Le bonheur me court après. Ça vient de ce que je ne cours pas les filles, mais le bonheur est fille. » Avant le lever du soleil. Ô ciel au-dessus de moi, toi le pur, le profond, toi abîme de lumière. Te contemplant, je frémis d'appétit divin. Me jeter dans ta hauteur, c'est cela ma profondeur. M'abriter dans ta pureté, c'est cela mon innocence. Sa beauté dérobe le Dieu au regard. Ainsi tu caches tes étoiles. Tu ne parles pas, ainsi tu caches ta sagesse. Tu t'es levé muet, aujourd'hui pour moi, sur la mer mugissant. Ton amour et ta pudeur parlent le langage de la révélation, à mon âme mugissante. Que tu sois venu à moi plein de beauté, caché dans ta beauté, que tu me parles en restant muet, révélé dans ta sagesse. Oh, comment ne devinerais-je pas tout ce qu'il y a de pudique dans ton âme? Avant le soleil, tu es venu à moi, le plus solitaire. Nous fûmes amis dès le début. L'irritation et l'horreur et le fond nous sont communs. Même le soleil nous est commun. Nous ne parlons pas parce que nous savons trop de choses. Nous échangeons notre silence, et nous nous communiquons notre savoir par des sourires. N'es-tu pas la lumière pour mon feu? N'es-tu pas l'âme sœur de ma vision des choses? Ensemble, nous avons tout appris. Ensemble, nous avons appris à nous surpasser nous-mêmes, vers nous-mêmes et à sourire sans nuages. À envoyer sans nuages notre sourire vers le bas, d'un regard clair et de très loin, à des milliers de lieues, quand en dessous de nous, la contrainte et le but et la culpabilité exhalent des vapeurs comme la pluie. Et quand je marchais seul, de quoi mon âme avait-elle faim pendant les nuits et sur les sentiers de l'errance? Et quand j'escaladais des montagnes, qui cherchais-je sur les montagnes si ce n'est toi? Et toutes mes marches, toutes mes ascensions, ce n'était que détresse
et un expédient pour le maladroit, s'envoler. C'est cela uniquement que veut toute ma volonté, pénétrer en toi par mon vol. Et qui ai-je davantage haï que les nuages qui passent et tout ce qui te tâche? Et je haïssais aussi ma propre haine parce qu'elle te tâchait. Je suis irrité contre les nuages qui passent, ces chats sauvages qui se faufilent sans bruit. Ils te prennent et me prennent ce qui nous est commun, l'amène, le oui formidable, illimité, que nous disons. Nous en voulons à ces mélangeurs et médiateurs, les nuages qui passent, ces demi-douteurs et demi-hésitants, ces nuages qui passent, qui n'apprirent jamais ni à bénir ni à maudire du fond du cœur. Je préfère encore être assis sous des cieux fermés dans le tonneau. Je préfère encore être au fond de l'abîme sans ciel, plutôt que de te voir, toi, ciel de lumière, taché de nuages qui passent. Et souvent j'avais envie de les fixer, au moyen des câbles d'or de l'éclair, de sorte que, pareil au tonnerre, je puisse battre le tambour sur leur ventre en marmite. Un batteur de tambour plein de colère, parce qu'il me dérobe ton oui, ton amen. Toi ciel au-dessus de moi, toi pur et clair, toi abîme de lumière, parce qu'il te dérobe mon oui et mon amen. Car je préfère encore le vacarme et le tonnerre et les intempéries que ce calme de chat prudent et circonspect. Et parmi les humains aussi, ceux que je hais le plus, ce sont tous ceux qui vont à pas de loup, ces demi-douteurs et demi-hésitants, ces nuages qui passent. Et celui qui ne peut bénir, celui-là doit apprendre à maudire. Cette claire leçon me tomba d'un ciel clair. Cette étoile brille même pendant les nuits noires à mon ciel. Mais moi, je suis un bénisseur, quelqu'un qui dit oui, pour peu que tu sois autour de moi, toi pur, lumineux, toi abîme de lumière. Dans tous les abîmes, je porte mon oui bénissant. Je suis devenu celui qui bénit et qui dit oui. Et pour cela, j'ai lutté longtemps, et j'étais un lutteur, pour qu'un jour je puisse avoir les mains libres pour bénir. Mais voilà ma bénédiction, être par-dessus toute chose comme son propre ciel, son toit rond, sa cloche d'azur et son éternelle sécurité. Et bienheureux celui qui bénit ainsi. Car toutes les choses sont baptisées au puits de l'éternité et par-delà le bien et le mal. Le bien et le mal eux-mêmes ne sont que des ombres intermédiaires et des afflictions humides et des nuages qui passent. En vérité, c'est une bénédiction et non un blasphème lorsque j'enseigne. Au-dessus de toute chose se tient le ciel hasard, le ciel innocence, le ciel par hasard, le ciel témérité. Par hasard, voilà la plus vieille noblesse du monde. Je l'ai rendue à toute chose, je les ai libérés de la servitude du but. Cette liberté et cette sérénité céleste, je les ai mises telles une cloche d'azur au-dessus de toute chose, lorsque j'enseignais qu'au-dessus d'elle et à travers elle, une volonté éternelle veut. Cette témérité et cette bouffonne folie, je les ai mises à la place de cette volonté. Lorsque j'enseignais, en toute chose, il en est une d'impossible, c'est d'être raisonnable. Un peu de raison, il est vrai, une semence de sagesse, dispersée d'étoile en étoile. Ce levain est mêlé à toutes les choses. Au nom de la folie, de la sagesse est mêlée à toutes choses. Un peu de sagesse est bien possible. Mais je trouvais cette bienheureuse certitude en toutes choses, qu'elles préfèrent encore danser sur les pieds du hasard. Ô ciel, au-dessus de moi, toi le pur, toi le haut, voilà ce qui pour moi est ta pureté. Qu'il n'existe pas d'araignée raison qui soit éternelle, ni de toile d'araignée. Que tu sois pour moi une piste de danse pour divin hasard. Que tu sois pour moi une table divine pour des dés et des joueurs divins. Tu rougis? Ai-je dit des choses indicibles? Ai-je blasphémé en voulant bénir? Ou est-ce la pudeur à deux qui te fait rougir? Me dis-tu de me taire et de m'en aller, parce que maintenant le jour vient. Le monde est profond, et plus profond que jamais le jour ne l'a imaginé.
Tout ne doit pas avoir la parole en présence du jour. Mais voici venir le jour. Aussi séparons-nous donc. Ô ciel, au-dessus de moi, toi le pudique, toi l'incandescent, ô toi mon bonheur avant le lever du soleil. Le jour vient. Séparons-nous donc. Ainsi parlait Zarathustra. De la vertu qui rend petit. Quand Zarathustra fut de nouveau sur la terre ferme, il n'alla pas tout droit à sa montagne et vers sa caverne, mais fit beaucoup de détours et posa des questions et se renseigna sur ceci ou cela, de sorte qu'il put dire de lui-même en plaisantant « Voyez ce fleuve qui, en faisant beaucoup de méandres, retourne à sa source. » Car il voulait arriver à savoir ce qui, entre-temps, était arrivé à l'être humain, s'il était devenu plus grand ou plus petit. Et une fois, il vit une série de maisons nouvelles. Alors il s'étonna et dit « Que signifient ces maisons ? En vérité, ce n'est pas une grande âme qui les a disposées en symbole d'elle-même. Quelque enfant stupide les a-t-il tirées de sa boîte de construction ? Qu'un autre enfant les remette donc dans leur boîte ? Et ces chambres et ces pièces, est-il possible que des hommes y entrent et en sortent ? Elles me semblent faites pour des poupées de soie, ou pour des chats gourmands qui permettent qu'on soit gourmand d'eux. » Et Zarathustra resta immobile et réfléchit. Enfin, il dit, attristé, « Tout est devenu plus petit. Partout, je vois des portails plus petits. Celui qui est de mon espèce peut encore y passer, mais il lui faut se courber. Et quand reviendrai-je dans mon pays natal, où je ne serai plus obligé de me courber, où je ne serai plus obligé de me courber devant les petites gens ?» Et Zarathustra soupira et regarda au loin. Mais ce même jour, il prononça son discours sur la vertu qui rend petit. 2. Je passe au milieu de ce peuple, et je tiens les yeux ouverts. Ils ne me le pardonnent pas de ne pas être jaloux de leur vertu. Ils me donnent des coups de dent parce que je leur dis « À de petites gens, il faut de petites vertus. » Et parce que j'ai du mal à comprendre que de petites gens soient nécessaires. Je ressemble encore au coq dans une basse-cour étrangère, à qui même les poules tentent de donner des coups de bec. Mais je n'en veux pas pour cela aux poules. Je suis poli à leur égard, comme envers tous les petits désagréments. Être plein d'épines à l'égard de ce qui est petit me semble être une sagesse pour hérissons. Ils parlent tous de moi, quand le soir ils sont assis autour du feu. Ils parlent de moi, mais personne ne pense à moi. Voilà le nouveau silence que j'ai appris. Leur bruit autour de moi étend un manteau sur mes pensées. Ils potinent entre eux. Que nous veut ce nuage sombre ? Faisons attention qu'il ne nous apporte pas d'épidémie. Et tout récemment, une femme ramena son enfant contre elle, qui voulait aller vers moi. « Amenez les enfants !» criait-elle. « De tels yeux consument les âmes d'enfants. » Ils toussent quand je parle. Ils croient que la toux est une objection contre de grands vents. Ils ne devinent rien du mugissement de mon bonheur. « Nous n'avons pas encore le temps pour Zarathustra !» Voilà ce qu'ils m'objectent. Mais que peut bien importer un temps qui n'a pas le temps pour Zarathustra ? Et quand ils chantent mes louanges, comment pourrais-je m'endormir sur leur louange ? Leur louange est pour moi une ceinture d'épines. Elle me gratte encore quand je l'enlève. Et j'ai aussi appris ceci parmi eux. Celui qui loue fait semblant de rendre, mais en vérité il veut qu'on lui donne. Demandez à mon pied si leurs louanges et leurs discours alléchants lui plaisent. En vérité, il n'aime ni danser, ni s'arrêter, selon un tel rythme et un tel tic-tac. Ils aimeraient m'allécher et me louer pour venir à leur petite vertu. Ils voudraient convaincre mon pied du tic-tac du petit bonheur. Je passe au milieu de ce peuple. Je passe au milieu de ce peuple, et je garde les yeux ouverts. Ils sont devenus plus petits, et ils deviennent toujours plus petits. Mais cela provient de leur dogme du bonheur,
et de la vertu. Car ils sont modestes aussi dans leur vertu, car ils veulent le bien-être. Mais seule une vertu modeste s'accorde avec le bien-être. Certes, à leur façon, eux aussi ils apprennent à marcher et à marcher en avant. C'est ce que je nomme leur boitement. Par là, ils deviennent un obstacle pour tous ceux qui sont pressés. Et il en est parmi eux qui vont en avant et regardent en même temps en arrière, la nuque raide. À cela, j'aime à leur rentrer dedans. Le pied et l'œil ne doivent pas mentir, ni s'accuser de mensonge. Mais il y a bien du mensonge chez les petites gens. Quelques-uns, parmi eux, veulent, mais la plupart ne sont que voulus. Quelques-uns sont authentiques, mais la plupart sont de mauvais comédiens. Il y a des comédiens sans le savoir parmi eux, et des comédiens sans le vouloir. Ceux qui sont authentiques sont toujours rares, particulièrement les comédiens authentiques. Il y a peu de choses viriles ici, c'est pourquoi leurs femmes se virilisent. Car ce n'est que celui qui sera suffisamment viril qui, dans la femme, délivrera la femme. Et voici l'hypocrisie que je trouvais la pire parmi eux. Ceux qui commandent feignent les vertus de ceux qui servent. Je sers, tu sers, nous servons. C'est ainsi que prie l'hypocrisie de ceux qui ont le pouvoir. Et malheur si le premier maître n'est que le premier serviteur. Hélas, la curiosité de mon regard aussi s'est égarée dans leurs hypocrisies. Et j'ai bien deviné tout leur bonheur de mouche et leur bourdonnement et leurs vitres ensoleillées. Tant de bonté, autant de faiblesse. Tant de justice et de compassion, autant de faiblesse. Ils sont tout ronds, tout pleins de justice et de bonté les uns pour les autres. Tout ronds, justes et bons, comme les grains de sable le sont pour d'autres grains de sable. Embrasser modestement un petit bonheur, c'est ce qu'ils appellent résignation. Et en même temps, ils se mettent à loucher modestement vers un nouveau petit bonheur. Au fond, il n'y a qu'une seule chose qu'ils souhaitent vraiment. Que personne ne leur fasse de mal. Aussi vont-ils au-devant des désirs de chacun et lui font-ils du bien. Mais ceci est lâcheté, bien que cela s'appelle vertu. Et quand un jour ils se mettent à parler d'une voix rude, ces petites gens, moi je n'y entends que leur enrouement. Le moindre courant d'air, en effet, les fait s'enrouer. Ils sont pleins de discernement. Leurs vertus ont des doigts intelligents. Il leur manque les poings. Leurs doigts ne savent pas se cacher derrière des poings. Pour eux, est vertu ce qui rend modeste et docile. Ainsi ont-ils fait du loup un chien, et de l'homme lui-même, le meilleur animal domestique de l'homme. Nous mettons notre chaise au milieu. Voilà ce que me dit leur sourire satisfait, et aussi loin des escrimeurs mourants que des truies joyeuses. Mais ceci est médiocrité, bien que cela s'appelle mesure. 3. Je passe au milieu de ce peuple et je laisse tomber certaines paroles, mais ils ne savent ni prendre ni garder. Ils s'étonnent que je ne sois pas venu pour blasphémer les plaisirs et les vices, et en vérité je ne suis pas non plus venu pour mettre en garde contre les voleurs à la tire. Ils s'étonnent que je ne sois pas disposé à affûter et à aiguiser leur intelligence, comme s'ils n'en avaient pas assez des financiers dont je trouve la voix aussi grinçante que des crayons d'ardoise. Et quand je m'écrie « Maudissez tous les diables veulent en vous, qui aiment à joindre les mains et à se confondre en adoration », ils s'écrient « Zarathustra est un impie ». Et ce sont surtout leurs professeurs de résignation qui le crient. Mais c'est à eux surtout que j'aime à le crier à l'oreille. Oui, je suis Zarathustra, le sans-dieu, l'impie. Ces professeurs de résignation. Pareils à des poux, ils s'en vont rampant vers tout ce qui est petit, malade et scrofuleux. Seul mon dégoût m'empêche de les écraser. Allons, ceci est mon sermon pour leurs oreilles. Je suis Zarathustra, l'impie. Celui qui dit
Qui est plus impie que moi pour que je me réjouisse de me soumettre à son enseignement? Je suis Zarathustra, l'impie. Où trouverai-je mon semblable, mon égal? Ils sont semblables à moi, ceux qui se donnent eux-mêmes leur volonté et qui se débarrassent de toute résignation. Je suis Zarathustra, l'impie. Le sang-dieu, je me fais cuire tous mes hasards dans mon pot à moi. Et ce n'est que quand ils sont cuits à point que je les accueille comme ma nourriture. Et en vérité, mainte hasard est venu à moi en maître. Mais ma volonté lui parla davantage encore en maître. Et le voilà déjà à genoux, implorant pour que je lui ouvre mon cœur et que je lui donne asile. Et me parlant flatteur, regarde Zarathustra comme l'ami vient en ami. Pourtant, pourquoi parler là où personne n'a mes oreilles? Et c'est pourquoi je veux le proclamer au loin à tous les vents. Vous devenez toujours plus petits, petites gens. Vous vous effritez, vous qui aimez votre confort. Certes, vous allez périr de toutes vos petites vertus, de toutes vos petites omissions, de toutes vos petites résignations. Ménageant trop de choses, cédant trop, voilà votre terreau. Mais pour qu'un arbre devienne grand, il lui faut du rocher ferme, pour l'enlacer de racines fermes. Ce que vous omettez, cela aussi contribue à tisser le tissu de tout l'avenir humain. Votre néant aussi est une toile d'araignée, et une araignée qui vit du sang de l'avenir. Et quand vous prenez, c'est comme si vous voliez, vous petits vertueux. Mais même parmi les faquins, l'honneur dit « on ne doit voler que là où on ne peut pas piller ». Les choses se feront d'elles-mêmes, ce sera comme un don. Cela aussi est un enseignement de la résignation. Mais moi je vous dis, vous qui aimez votre bien-être, cela se prend, et cela prendra toujours plus de vous. Ah, puissiez-vous vous débarrasser de toute demi-volonté, et vous décider à l'inertie, comme à l'action. Ah, puissiez-vous comprendre ma parole qui dit « Faites donc ce que vous voulez », mais soyez d'abord de ceux qui peuvent vouloir. Aimez donc votre prochain comme vous-même, mais soyez d'abord de ceux qui s'aiment eux-mêmes, qui aiment avec le grand amour, aiment avec le grand mépris. Ainsi parle Zarathustra l'impie. Pourtant, pourquoi parler là où personne n'a mes oreilles? Ici, il est encore 1 heure trop tôt pour moi. Je suis mon propre prédécesseur au milieu de ce peuple, mon propre cri du coq à travers des ruelles sombres. Mais leur heure vient, et la mienne vient aussi. Heure après heure, ils rapetissent, s'appauvrissent, se stérilisent. Pauvre herbe, pauvre terreau. Et bientôt, ils ne seront plus qu'herbes desséchées et steppes, et en vérité fatigués d'eux-mêmes et assoiffés plus que d'eau, de feu. Ô heure bénie de la foudre, ô secret d'avant-midi, je veux faire d'eux un jour des feux courants et des prosélytes aux langues de flamme. Ils annoncent avec des langues de flamme, il vient, il est proche, le grand midi. Ainsi parlait Zarathustra. Sur le mont des Oliviers. L'hiver, un hôte terrible est assis chez moi, à la maison. Mes mains sont toutes bleues de la poignée de main de son amitié. Je l'honore, cet hôte terrible. Mais j'aime à le laisser assis tout seul, j'aime à lui échapper. Et si l'on court bien, on lui échappe. Les pieds chauds et avec des pensées chaudes, je cours là où le vent s'arrête, vers le coin ensoleillé de mon oliveraie. Là, je ris de mon hôte sévère, et je suis bien bon de le laisser à la maison pour qu'il m'attrape les mouches et apaise maint petit bruit. Il ne souffre pas, en effet, d'entendre chanter un moustique ou même 2. Il rend la rue solitaire, au point que la lune, la nuit, y a peur. C'est un hôte dur, mais je l'honore, et ne me mets pas à prier, pareil au douillet, l'idole du feu, au gros ventre. Mieux vaut encore un peu claquer des dents que prier des idoles.
C'est ma façon à moi qu'il le veut ainsi. Et c'est particulièrement à toutes les idoles du feu, brûlantes, toutes moites de vapeur, que j'en veux. Celui que j'aime, je l'aime mieux en hiver qu'en été. Je me moque maintenant de mes ennemis et avec plus de cœur depuis que l'hiver est installé chez moi. J'ai encore le cœur vaillant, en vérité, même quand je me glisse dans mon lit. Alors mon bonheur enfoui rit et fait encore le prime sautiller. Mon rêve de mensonge, il rit encore. Moi ramper? Jamais encore je n'ai, de ma vie, rampé devant les puissants. Et si jamais j'ai menti, c'est par amour. C'est pourquoi je suis joyeux même dans le lit d'hiver. Une humble couche me réchauffe plus qu'un lit somptueux, car je suis jaloux de ma pauvreté. Et c'est en hiver qu'elle m'est le plus fidèle. Je commence chaque journée par une méchanceté, je me moque de l'hiver au moyen d'un bain froid. Mon ami domestique si sévère, cela le fait grogner. J'aime aussi à le chatouiller d'une petite bougie de cire, pour qu'enfin il me fasse sortir le ciel de ce demi-jour couleur de cendre. Je suis en effet mauvais, surtout le matin, et à la première heure, quand le seau grince au puits et que les chevaux au souffle chaud hennissent dans les ruelles grises, j'attends alors avec impatience qu'enfin le ciel lumineux s'ouvre à moi. Le ciel d'hiver à la barbe blanche, le vieillard chenu. Le ciel d'hiver, lui le silencieux, qui souvent tait son soleil. Est-ce de lui que j'ai appris le long silence lumineux ? Ou est-ce lui qui l'a appris de moi ? Ou chacun de nous l'a-t-il inventé par lui-même ? L'origine de toutes les bonnes choses est multiple. Toutes les bonnes choses prime sautières, sautent de plaisir dans l'existence. Comment ne le ferait-elle pas toujours, qu'une fois ? Se taire longtemps, c'est aussi une bonne chose pleine de joie. Et regarder, pareil au ciel d'hiver, d'un regard limpide et rond, taire son soleil comme lui, et sa volonté solaire inflexible. En vérité, cet art et cette joie prime sautière d'hiver, je les ai bien appris. Ma méchanceté et mon savoir-faire préféré furent que mon silence ait appris à ne pas se trahir par le silence. Faisant un bruit de crécelle avec mes mots et mes dés, je dupe les veilleurs les plus solennels. Ma volonté et mon but doivent échapper à tous ces guetteurs attentifs et rigoureux. Pour que personne ne puisse voir jusqu'au fond de moi, ni voir ma volonté ultime, à cette fin je me suis inventé le long silence lumineux. J'ai vu plus d'un malin se voiler la face et troubler son eau pour que personne ne puisse regarder à travers ou au fond. Mais les méfiants intelligents, ceux qui aiment les difficultés, c'est justement chez lui qu'ils arrivaient. Et toujours on lui pêchait son poisson le plus secret. Au contraire, ceux qui sont clairs, vaillants, transparents, voilà quels sont à mon avis ceux qui savent le mieux se taire. Ceux dont le fond est si profond que même l'eau la plus claire ne la trahit pas. Ô ciel d'hiver silencieux à la barbe blanche, toi chenu à l'œil rond, au-dessus de moi, ô toi image céleste de mon âme et de sa bonne humeur. Et ne me faut-il pas me cacher, pareil à quelqu'un qui a avalé de l'or, pour que l'on ne m'ouvre pas l'âme ? Ne dois-je pas avoir des échasses, pour qu'ils ne voient pas mes longues jambes, tous ces oiseaux de malheur, tristes et jaloux qui m'entourent ? Ces âmes enfumées, moites, usées, fanées et aigries, comment leur jalousie pourrait-elle supporter mon bonheur ? Aussi ne leur montrai-je que la glace et l'hiver sur mes sommets, et non pas que ma montagne s'enveloppe de tous les cercles du soleil. Ils n'entendent siffler que mes tempêtes d'hiver, et ne savent pas que je passe aussi sur des mers chaudes pareilles à des vents du sud, pleins de désirs lourds et brûlants. Ils s'apitoient aussi sur mes accidents et mes hasards, mais ma parole dit « Laissez venir à moi le hasard. Il est innocent comme un petit enfant. » Comment pourrait-il supporter mon bonheur ?
si je n'enrobais mon bonheur d'accidents et des rigueurs de l'hiver, de bonnets d'ours blancs et de manteaux de cieux neigeux, si je ne prenais en commisération même leur pitié, la pitié de ces oiseaux de malheur tristes et jaloux, si je ne me mettais moi-même à soupirer et à claquer des dents de froid, et si je ne me laissais pas, patient, enrobé dans leur pitié. C'est la sage bonne humeur, et le bon vouloir de mon âme de ne pas cacher son hiver et ses tempêtes glacées. Elle ne cache pas non plus ses engelures. La solitude de l'un est la fuite du malade. La solitude de l'autre est la fuite devant le malade. Qu'ils m'entendent grelotter et soupirer de froid, si cela leur chante, tous ces pauvres faquins louches autour de moi. Avec de tels soupirs, et grelottant, je prends même la fuite devant leurs pièces bien chauffées. Qu'ils me plaignent et soupirent sur mes engelures s'ils veulent. Sûrement nous allons le voir gelé par la glace de la connaissance. Voilà leur plainte. Pendant ce temps-là, je cours en tous sens, les pieds au chaud, sur mon mont des oliviers. Dans le coin ensoleillé de mon oliveraie, je chante et me moque de toute pitié. Ainsi parlait Zarathustra.